Ndi ri wa tou wana munna a khou dzhima a khou dzhimela u gwatshisa khotsi yawe a zwo khakhea. A ri dzhenise nḓani sa ndi. Oh, ndi nga si zwi kone nṋe izwi. Nṋe ndi shapu ha mafhungo o rwa vhathu a si zwanga na kale na kale ni muthu wa vhathu ndi muthu kono dzhimela u to rwa khotsi yawe muthu kono dzhimela u rwa khotsi yawe a khou vha vhangisa ifa hai zwo khakhea ri khou nyanga u to rwa khotsi yawe uri vha tshintshe wili. Hezwo dzhima zwi ḓi nyaga vhathu vha khou ita zwo ḽa vho mafhi zwezwi. Kharali ni khou dzhima ni sa ni khou ita zwo ḽa makwanda ni khou dzhima ni khou ita zwo ḽa magulu ni ḓo lwala na fa. Sure, sure, very sure, sure. Muthu u ḽa delele na muroho wa thanga u khou ḓa gym ni ḓo lwala na fa. Ri ḽa breakfast ma. Ndi zwithu zwo vho mafhi hezwi na zwithu zwo tou dzangeliwaho na zwiḽiwa zwo kaliwaho. A sokou ḽa ni khou tou ḽa phuri na pengela tsimbi. No, ndi nga uri ḽi fode nṋe mani. Kazi. Ndi uri ḽi fode nṋe. Zwa phuri na tsimbi a zwi yelani vhavenḓa. Heḽa zwo pfi ndo tou ḽa muroho koḓeliwaho nda ḓa tsimbini zwo khakhea. Ho pfi ndo tou ḽa muroho koḓeliwaho nda ḓa tsimbini zwo khakhea. Litshani miroho yo koḓeliwaho na ḓa dzitsimbini. Hu ṱoḓea vho mafhi afha na vho tshizi. Ezwi ezwi a zwi ṱoḓei. Khoyu Hezwi ufhio? ezwi a zwi ṱoḓei na. Ah, ni amba zwi a ṱoḓea vho maḓulutshele ndi zwithu zwa hone. Ai ni ḓo ḽi foda ngei, ni khou foda ngei na. Bomo ḽiṅwe ḓuvha to eḓela u nwa maḓi mara muthu u khou ḓa tsimbini. Nda to dzhima nda diva unga 30 cent thi. Ndi khou litsha gym tsha ḓa. Zwi yelana na zwi yelana na zwiḽiwa zwa hone hezwi zwithu. So soko ri ni khou bva ṋiani. So soko ri ni khou bva ṋiani na ḓa na pengela tsimbini.